Kɛ run tëë ci wee tëëkɛ nyam mi cɔal i̱ Nyaagɔaa. Nyaagɔaa nyam mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Jɛn ɛ nyam mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ rɛy nyiee diaal. Kɛ cäŋ kɛl tëëkɛ ruac mi cɛ la̱r ŋuɛ̈tni dhɔaariɛn diaal. Cɛ wee i̱, ram mi wä ɛ jakä dual ɛ to̱k, ɛ jɛn ram min biɛ kuɛn kä yɛ. Cukɛ ruac ɛmɔ mat kɛnɛ gua̱n. Kɛ run waŋni ciaŋ bɛ wä nyuur thaar kɔɔdä lipɛ ŋuɛ̈tni thi̱n. Bi ram ɛ ben kä ŋuɛ̈tni kɛ ca̱a̱pkɛ ŋotdɛ thilɛ to̱ŋ mi dɔlɛ. Cuɛ ŋɔ̱a̱ŋ, cuɛ ca̱a̱p ŋuɛ̈tni diaal thuk. Mëë wee wä tëënɛ, cɛ wi̱c ŋuɛ̈tni gɛy. Cu ŋuɛ̈tni ruacdɛ päl ɛn Nyaagɔaa. Kɛ cäŋ kɛl tëëkɛ dhɔl mi tɔt rɛy dhɔaariɛn. Cuɛ gua̱n jiök i̱ ɣän bä nyam ɛmɔ kuɛn. Cu gua̱n ɛ jiök i̱, biɛ luäŋ di gatdä, kä cɛ ca̱a̱p ŋuɛ̈tni diaal cɛ kɛ thuk. Kä cɛ ca̱a̱p ŋuɛ̈tni diaal cɛ jɛ dhal. Cuɛ wee i̱ bä ɣɔn. Kɛ run waŋ cuɛ rɔ moc thacdɛ cuɛ wä kä nyal thaar jiaath in la nyuuth ɛ thi̱n. Mëë cɛ cop cuɛ thacdɛ la̱th puɔ̱ny jiaath kä jiökɛ nyal ber kapä kɛ kɔat ɛmɛ, bä naŋ dhɔra. A cɛ tet kɛ ka̱p puɔ̱ny jiaath, mëë ci nyal ɛ guic cuɛ to̱k dɔl. Kä larɛ jɛ i̱ ɛ ji̱n dhɔl mi gua̱n kacä. Ɛn jiaath ɛmɛ dee rɛy luäŋ kɛ kap ji̱ raan. Cu nyal wä kä gua̱n kä jiökɛ gua̱n ɛnɛ, ɛn ba kuɛn ɛ dhɔl ɛmɛ.